Mafam manga da kuki militant singa khut thokna khre bom pokhai ba da kuki militant ama sire kwakta gi mitai pangal singe yumga saijin lonana leiba tongan ba imung ani da mihoi ahom nongmaina ka pa yauna thangna yanduna tamthiba mawong da halam bage thogdok thokhi bada ngai ri ngai da ngarang su kwakta ward number 8 amasung tera khongsang bigi mafam khara yauna muwal ngat gothon amasung foljang kuki khulsingi area da kuki jo militant singa mitai khulngak liba khunja sing amasung state force ka gi marakta khut thokna khre mafam sing asida nakalani gi marakta khut thokna khibagi thogdok ase ahan bada ngarang ayuk angan bapung ahum ga minute ni furom tarak bada moirang ps ki manung chanba trong lawbi maning gi saruk sing amade fogak chaw ikhai ps ki manung chanba kwakta gi maning thangba saruk ta leiba gothona chingbagi area da thokibane ahan bada kuki militant sing na mitai gi khulsing tamna nongmai kapsin ba horakibane masidagi khulngak lagliba khunja singna handuna khut thokna khibane thogdok sing asida khulngak liba khunja singi maikhaida asok apan yaukhi de nungthil pung ani ga minute kun lom tarak padasu kwakta maninge gothon lom dagi amuhanna kuki militant sing na nongmai kaplakhe masida su amuhanna khut hanna khe kuki militant singi maikhaida ge mitai gi khulsing tamna bom ama kapsin na bohna bada soiduna bom kapsin pammakta da pokhairak padage masa mau phaba kuki militant ama bom machena panduna sikhe aduga atopa miyoi ahumna sokhe laikhidraba masung soklaba kuki militant singe maming matha chapchana khangba ngamkhidraba so laikhidraba miyoi aduna laibakta longna taduna leiraba matungda aroi boina lininge matunginna sak sonbagi thauram pangthoklaga mahaki haksang puduna chatkibagi video footage matek ama social media da su upload tawrakpadage miyamna uba phangnakhe khut thokna khiba mafam singda state force ki personnel singsu laktuna yauksilakhi adubo central force ki personnel sing changsilakpadagi nakalani gi marakta khut thokna rakhiba adu lepna khe central force ki maikaidagi personnel sing changsilakpada natana helicopter fawba khut thokna phamge akoibada paisilakhe thogdok thokliba mafam singda leiramba mitai gi nupi angang sing sa phagadaba maikaida chenthokna khe